See, I wan advise all this ashawo because e be like say some of una no dey get sense. As an ashawo, how man go carry you go out? You don chop barbecue, you don drink beer, you don drink Hollandia, you don enjoy, you drink bottled water. E don reach when the man don say make una dey go, make una go wolo. You reach, you dey tell the man say you get appendix. The man say make you give am doggy, make you give am, make e for wolo. You dey tell am say you get appendix. Na that appendix go kill you, this ashawo. When you dey chop a barbecue, you dey drink beer, you dey drink Hollandia, you no tell the man say you get appendix o. Una don reach house now, you dey tell the innocent man say you get appendix. If ashawo no let you do, stay your house. No go dey stress person pikin. Why you go tell the man say you get appendix? Why you go tell the man say you get appendix? You get appendix, you no go stay house. You get appendix, you no go stay house. Now the man don reach him turn now to take collect wetin he wan collect for wetin he spend for you. You open your wide mouth, dey tell the man say, "I get appendix, I no go fit bend." You dey craze for head. Ashawo kill you for there. Since you know say you get appendix, you go stay house. You no go come out. When you never chop barbecue, drink beer, enjoy life, you no know say you get appendix. Ashawo no dey complain o. If ashawo wan complain, e dey get reasons to complain. Whether you get appendix, you no get appendix, give the man. The man don spend for you, ashawo.